Чегем телеканалны багъалы къараучулары, сизни бла бюгюн ингирде мен, Сылпагъарланы Мариям. Бюгюнлюкде мен кесим джаратхан, бек фахмулу, бизни джаш тёлю артистлерибизден Аппайланы Марат. Марат, ингиринг ашхы болсун. Ашхылыкъ кёр, Мариям. Багъалы къараучула, сизни да ингиригиз ашхы болсун, ингиригиз къууанч бла келсин. Бизни проектни биринчи кесеги «Мен сюеме». Сабийликде топ ойнаргъа сюем. Мен бек сюйген ишим топ бла джаным бир эди. Юйде, арбазда стенкагъа топ бла уруп ойнай тургъанлайыма, бир кюн бир уллу терезени къырдым да. Сора андан сора топдан былай бир кесек неме болдум. Марат, топ бла иш битмегенди, ол заманда джырлапмы тебреген эдинг? Ол сагъатда смотр самодеятельности деп бола эди, ма, Дом культурада. О, эсимдеди, хар ким бары да бирден хазырланып. Школла бир-бирлери бла неме этип, аллайла бола эдиле. Анда хорда джырлайым. Тепсеген этейим. Районный олимпиадагъа ашырдыла мени. Къарачай тилден. Къарачай тилден. То есть къарачай тилни бирден да бек сюем. Сюем дейди да, бу сагъатда сюймегенча. Тогъузунчу классдан ары уже окъурум келмеди, къалай да болсун былай. Сюймедим школну не эсе да. Энди ма экинчи кесегине джетсенг, сени эм бек кёрюп болмагъан затынг бу дунияда, бу джашауда. Аны юсюнден айтсакъ, былай сени аузунга чаба-чаба. Кёрюп болмагъан затым ол, къайдам, алдагъан болур. Ал кесим сюймейме, тюзюн айтыргъа, алдаргъа вообще сюймейме. Атабызны да алай къылыгъы бар. Ышанныкъды, неме этерикди, но бир кере алдандымы, вот, бир кере алдадымы адам, всё, андан сора ол адамны былай немерек тутаргъа. Вот, атама ушаш ёсгенме да, менде да ма аллай халим барды. Болгъанла алдагъанла, тюзюн айтыргъа. Но алдагъандан кёрюп болмагъан бир затым джокъду. Аллах кечсин, Аллах кечген джерде адамны кечмей мадары джокъду. Аллай адамларынг бармы? Былай бек джаратма, былай адам ол адамды дерча. Бардыла. Ол да къаллай адамлалла десенг, ма, айтырыгъында, неме этеригинде, ол бетингден айтса, тюз, ма, бетингден келип. Бек ариу келе тур, алдамагъан адамла. Хо, барла, ну, аллай адамла барла, былай, джанынгы чыгъарып берирсе, аллай адамла барла. Аллайланы керти да бек уважать этеме, бек неме этеме. Джанымы чыгъарып берликме аллай адамлагъа. Ма адамны ма былай кёзюне, бетине къарасанг, ангылап къояса къаллай адам болгъанын. Сора ма бир джашыргъан затынг, былай, ма аны уа, былай адамгъа бетиме ачып айтмаз эм деп. Неда ыйлыкъгъан затынг, къайдам, не миллетибизни юсюндеми кёресе, кесинги юсюнгдеми кёресе, къайдам, аллай затынг бармыды? Кесими юсюмде да сагъыш эте кетсем, табарыкъма. Алай миллетибизни юсюнде барды. Айтчы. Нарсанагъа да барабыз да ишлерге, сора анда къарачай къыз болсун, джаш болсун, ма бу, ма бусагъатда дарманла деп, аптекалада джюрюйле да, ма алагъа кёп тюбеученбиз, тюзюн айтыргъа. Дарманла ичгенле? Хо. Ма ол затха миллетибизге бир да бек ыйлыгъама, бир да бек джашырыргъа кюрешеме. Гитче заманынгда да хатачы болгъан эсенг, Марат, эм палах къылыгъым деп, анга не затны айтырыкъса, ма, мен да, къараучула да сакълап турабыз сен не хапар айтырынгы. Энди эм палах къылыгъым ол гитчеликден да шуурда сохан ашамайма. Ки омурау бла ашарыкъма тузлукъда, ну, андан башха. Андан башха сасмакъ да ашамайса? Ашамайма. Къууанчха барабыз да. Бир-эки арбазгъа бир перекет, ну, хар арбазгъа киргенинг сайын ангылап бараса. Бир-эки арбазгъа киребиз. Эки арбазгъа киребиз да, сора уллу да бар, гитче да бар энди. Сора былай бир бисмилла этигиз деп столгъа чакъыралла. Олтурабыз былай, тёгерегибизде къуру уллула. Меннге: «Эй, жаш адам», — дедиле. «Ой», — дедим. «Уртларыкъ мен чакъырдан», — дедиле. Сора былай, хо деп да къоялмай, огъай деп да къоялмай, сора бир тамада къуюп берди ол чакъырдан. Не этерге? Уртладым. Уртладым да, сора «Тойгъан къуру къойгъа жарашады» деп эртдеден алай сёз бар. Бир ургъаным бла бир талайды урдум да, сора чыкъдым тойгъа, сеннге айтыргъа. Багъалы къараучула, ушагъыбыз ахырына келе тебирейди. Алай болса да, энтда былай бир-эки соруу соруп, къыйнамай къоялмайма Маратны. Сен ёхтемленнген зат бармыды? Ма мен ёхтемленеме, ма мынга ёхтемленеме деп. Не затны юсюнден айтырыкъ эдинг, былай сенден алай соруу сорсала? Миллетиме ёхтемленеме. Миллетими игисине иги жетмейди, аманына да аман жетмейди. Аманына да хо. Тюзюн айтыргъа, ма былай, ма ол затны, ол затыбызны кёрсем, бирден да бек кёп болмай атабыз бла былай бара тургъанлайыкъгъа, авариячыкъгъа тюшдюк да, сеннге айтыргъа. Сора былай миллет тёгерегибизден алып къойдула. Чабып, не этейик деп, машинаны бери чыгъарып, бери скорыйге келтирип. Ачыгъан болгъанмы эди? Огъай, ачыгъан болмагъан эди. Эм ачыгъан атабыз бла мен болгъан эдик да, мен да ол ыйыкъны ичине кесиме келгенем, тюзюн айтханда. Ма ол затыбызгъа бирден да бек ёхтемленеме, тюзюн айтыргъа, къарачай миллетибиз. Бир-бирибизге билек бола билгенибиз. Хо. Авторитет деп болады да. Авторитет. Сегизинчи кесеги ушагъыбызны. Авторитет дегенде, меннге авторитет ол, былай алып къарагъанда, жокъду. Ну, мен, къалай айтайым сизге? Къалай болса да бир. Ушаргъа излеген адамым ол атамы атасы. Мен аны таныгъан да этмейме. Къарт атасы. Къарт атасы бир да къаты адам болгъанды. Адепге, намысха, неге да бир да къаты болгъанды. Атабыз да анга ушагъанды да. Ол да энди кюрешеди аны ызындан барыргъа. Ну, мен да атамы ызындан барыргъа сюеме. Ол кесини атасыны ызындан барыргъа сюйгенча, мен да аны ызындан барыргъа сюеме. Авторитет дегенде атам болур меннге. Атанг огъесе къарт атанг? Атамы атасы. Къарт ата. Алан, мен сеннге айтама, сен эшитемисе? Аллынгда тургъанны кёремисе? Бу телевизор къужуну бир чачмасам, бу юйден башымы алып бир къачмасам, тели болуп, эл тозуллукъ боллукъма, хоншулагъа сёзлюк болуп къаллыкъма. Тебирегенсе биягъы сен кемирип. Бу юйде солурум жокъду керилип. Юйден чыкъсам, айландынг деп чабаса, юйде турсам, солдунг деп къабаса. Ай, не этейим, сен айтханча этейим. Кет дейсе, ма бусагъатда кетейим. Марат, былай кёрюннгенча, спектакльледе ойнап къоймайды. Арт заманлада юч жангы жыр жазгъанды. Ол арт заманлада. Аны аллында уа тепсегени, энди мен сизге хапар айтырыкъ тюлме, хар ким да биледи тойлада Марат къалай тепсегенин. Энди келигиз, ма бусагъатда Маратны кесинден бир сорайыкъ. Ма сен аллай фахмулу адам. Ол къадар фахмунг юсюне да энтда бир фахмунг болса сюеме. Аллай фахмум болса сюеме, ма былай жолда тохтадым да къалдым машина бла. Эрлай ма былай капотну ачып, ол немени табып къоярча, причина неден болгъанын табып, эрлай жалгъап, андан ары да кетип къалгъанча. Бармыды, бармыды, бармыды жол жетерге жулдузну жарыгъына? Бармыды, бармыды, бармыды къол жюрегим къонардай аязына? Бармыды, бармыды, бармыды суу жукълатыргъа жюрегимде отну? Излейме, излейме, тапмайма сёз ангылатыргъа мени болумуму. Сенден бир алгъыш Учкекен телеканалыны къараучуларына. Алгъышла бол, Мариям. Саулукълу болугъуз, эсенли болугъуз, чырмаусуз болугъуз. Аллах айтса, къуру да къууанчда да тюбеучю болайыкъ. Сизни бла студияда Сылпагъарланы Мариям бла Аппайланы Марат.